intambama yokugcina tabuda kugamuchira zvinobva kunashe sesifuna kwamukela ukuvela enkosini panguva pfupi kana refu esikhathini eside mhlawumbe esifishane ndiri kuda kundikokumbira vaimbi vangodimbira ndoshonga dzakadini sicela abahlabeleli basihlabelele ambai vasatauya ndikwendirwa ndoshonga dzakadini ngembathe ezinjani azondishanyira ukuthi asivakashele mugadzirire moyo wako ulungisele inhliziyo yakho ndinoupira kwaari yayinikeza kuwo ununuri wangu mhlengi wami chimboimba ringororo mavhesi maviri iwayo tigosvika pamberi pamwari zvakare amavhesi amaviri sifike phambi mai kwenkosi vasati vauya tigadzirire umameni akezi moyo yedu kuti mwari taurai zvakare nemuranakadzi wenyu lungisa izihliziyo zethu ndosho yes Eta Zakari Zakari Diazo Azodisha Ameni Muga pamberi pamwari panguva inevanhiro ano sako phambi kwamlimi ntambama ndakunamata kuna mwari wokudenga sengikhuleka kunkulunkulu wasezulwini ndinokutendai mutsvene panguva inevanhiro ano muranakadzi wenyu wamira zvakare manheru ano kumasa kwamakamutuma ndiri kutenda manheru ano baba kuti shoko renyu raakuburuka panguva pfupi kana refu maakuburutsa nyasha dzenyu baba sezvamakamutsaura muimba yenyu kuti ataure zvakavanzika zvenyu ndiri kunyengetera manheru ano kuzodza kwamwari kwamakagara makaisa pamurandakadzi wenyu manheru ano baba maakutomutaurisa manheru ano kutenda kwangu ishe kunoti nyasha dzenyu dzine mufuka ndanamata nekutenda muzita raJesu weNazareta. Amen. Glory to God.
tichiuchirira Jesu pamwe nemanheru anomukana wangu wakanaka wokuti vaamai vatore mukana uno vapfuure mberi nezwi raMwari manheru ano. Thank you. Tinoda kutenda vaDeputy President nemukana uno wekundisuma praise and worship maita henyu torai nzvimbo dzenu. Maurano regerai ndiremekedze Baba Shumba mbiri, Baba Manyika na amai, Baba Masuku na amai, ndichiremekedza President nemaofisiya ose nemi mose makakomberedza nzvimbo ino. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinoda kutenda Mwari manheru ano nekuda kwemusangano wemadzimai ndisati ndashumira regerai ndigamuchire vanhu vekuBotswana neSouth Africa mutiregererewo nepuresha yatanga tiinayo. Kana varipo ngavasimuke Maurano. Botswana neSouth Africa simukai ndikugamuchirei. Tinokugamuchirai manheru ano. Mwari vakuitirei zvakanaka nekuuya kumusangano wanamai. Ndichitenda Mwari Maurano nemukana wavanditendera nekuda kwemusangano wakanaka kudai. Ndofunga bhuku riri kumbotaurwa raEsther na1 Peter yakungova reputation, hanzi dzokororo ine simba ina handichaverengesa rugwaro taswera faraiwe Queen, faraiwe Queen. Tiri makwinzi pachesu. Mwari ngavatibatsire. Rugwaro rwedu ndichataura kuna Esther, handichavhurisa kuna Peter. Nekuda kwenguva yedu ndoda kutaura pamusoro petheme chosen for royalty. Chosen inomirira izwi rekuti
So naiteni mama. Thank you. Woshika mandala wosh. Kana zvanzi royalty. Mata royalty. Kureva kuti mama chukuti mama lo. Pangisa. Ngifune kuhamba. Ndiri kugona chindevere naika. Sazi sindevere. Kana zvanzi wa royalty. Kutanga kutawi royalty. Kureva kuti a person ane royal break. Royal kuneva kuti chinhu chinokosha. Iroyal icho unenge wamisikizwa nawe yamumisika. Pane imwe level. Lapha kulevel kona. Chosen for royalty. Ukukhethelwa ubukhosi. Tozoenda. Sibe sesisiya. Nawuya mukungonzi yama-queen. Indaba yendlovukazi. Queen. Indlovukazi. Queen zvinonwa kuti a female. Indlovukazi kutsho umuntu wesifazane. Uqueen akusiwo kuvarume. Ndeve vanhukadzi. Ngokwesifazane. Uye zvinoreva kuti chieftain. Njalo kutsho kuti chieftain. Kutsho kuti ubuchieftain. A leader of a tribe. Umkhokheli wesizwe. Mutungamiriri werumwe rudzi. Umkhokheli wesizukulwane. Ndoenda pa ndoenda parugwaro rwaEsther. Ndoda kutaura historical background. Ndifuna kukhuluma imbali. Kududzira kuti bhuku raEsther rakanyorwa nani. Ukutshengisa kuti bhuku raEsther lanyorwa ngubani na. Pandanga ndiverenga zvanzi unknown. Kureva kuti engibale khona kuti harizivikanwa akarinyora. Akwaziwa kuti ngubani walilobayo. Uye zita kunzi Esther rinoreva star, nyeredzi. Njalo ibizo elithi Esther litsho inkanyezi. Tikathatha kubhuku iri singakhangela kulelo mbhalo. Zvaitika kumaJudha nezvakanga zvaitika. Okwakusenzakala kumaJudha laloko kwenzeka. Vanhu ava vakatambudzwa zvikuru sei vajunyezwa kakhulu amaJudha. Vatambudzwa kudaro. Vahlukunyezwa kanjalo. Munhu aivatambudza. Umuntu wavahlukumeza. Akanga ari mutevedzeri wamambo. Waimumlandeli wenkosi. Saka aiva aine simba. Ngakho kwakusithi aita zvaanoda. Elento aifunayo. Achitambudza maJudha. Ahlukumeza amaJudha. Nokuti akanga ari close kuna mambo. Atambudza vanhu. Evahlukumezile abantu. Murume anonzi Hamani. Indoda kwakuthiwa nguHamani. Esther uyakakura ari nherera. uEsther wakhula eyintandane. Uye Esther akanga ari mwana wokuthengetwa. Wayengumuntu wayegcina. Ari muranda. Kana uri slave uri muranda. Nxa uyislave uyisibotshwa kube uyinceku. Ndichiverenga. Ngibala. Murume anonzi Mordekai. Indoda okuthiwa nguMordekai. Akanga ari foster waEsther. Wayenguphathi kaEsteri. Foster zvinoreva kuti Ifoster sokutsho ukuthi hapana ukama. akula ubudlelwano. Uye ukama hweropa. Unjalo ubudlelwano Wakanga husipo. wawungekho Phakathi kaMordekai phakathi kaMordekai naEsther. lo-Esther. Esther akaitwa kuadoptwa. uEsther wayenza ukuadoptwa Mordekai. lo Mordekai. Vanhu vaitambudzwa naHamani. Abantu wabahlukumeza ngoHamani. Zvakasvika pakuti maJews Wayenza ukuthi amaJuda akapihwa verdict. wasenikezwa umutsho Zvakakonzerwa naHamani. okwabangelwa nguHamani. Nokuti vakati hatigona kupfugamira. Wabethithela mgoqela Rudzi rwenu rwevaJudha hatifugame.
usendo lwabajuda nokuthi kakhulu thina tikafugama ngoba singaguga thina sinamandla sifananithi siyabe sesikhonza izithombe sengasingona kukufugamirayo asiguqe isigugela abantu papa ithiwa verdict kwasokufakwa umutsho verdict inoreva kuti iverdict kutsho ukuthi it's a legal term ngokomthethwandaba inoshandiswa kumakoti okusetyenziswa emthethwandaba uye verdict yakaiswa chidhindo umutsho wafakwa njalo isidindo kuti wose asingafugamile ukuthi bonke baguqele murume anonzi Hamani indoda kuthiwa nguhamani anofanirwa kufa ufanele efe hatifugame pese pese isu vanama asiguqi zonke indawo mama tikatarisa kunaye singakhangela kumsebenzi kune murume ainzi Saulu kulenye indoda kuthiwa nguPawulu Saulu aitakudza vatsvene usawulo wayehlukumeza abangcwele one day Saulu usawulo kwelinye lamalanga akakumbira magwaro wacela igwalo ekuti aende kunoparadza venzira imi ukuthi ayehamba ephishisa vaiziva Mwari abangcwele bakaNkulunkulu zviri kuNew Testament kukhona kuTestament elitsha kufugama ukuguqa ndinofanira kufugamira Mwari ngivumele nguqale uThixo Esteri audzwa naHamani uEsther esetshela nguHamani kuti ukaramba wakanyarara ukuthi ungayala uthule icho takambokonzeresa kuti Esther aitwa mambokadzi chii okubangela ukuthi uEsther ibe yinkosikazi kuna amai vakanga vaine umambara wayikhona umama wayengezwa ongezwa wokusazviisa pasi pababa ongazifaki phansi ukababa amai mari ikawanda sei uba mama uyenza njani ivai pasi pababa wena phansi kababa zvinokukomborera izvo kuyakubusisa lokho vhashita anokokwa uvhashiti uyakopa murume akorewa anwa waini ibaba uyagana malayini anoti regerai tikoke mudzimai wangu uthi mana nxuse kana unkosikazi kwaidhetswa here mhlawumbe wawukhipha akaita manyemwe wabandamuzana regerai tikoke vahosi vangu wendingibize unkosikazi ugere muno uhlezi lapha inguva nganana amai uyelele umama dzamunoti kuna baba elithi kubaba I'm so busy ngibhizi kakhulu I can't do that angeke ngenze lokho ndabva kubasa ngivele emsebenzini iwe baba itobikai wena baba pheka inini zvangu I can't do that mina angeke ngenze lokho ndaswera ndiri kubasa ngishone ngisemsebenzini ana amai omama mukana utambiswe ithuba kalidlaliswa ugere muno lapha inyasha idzodzo ilihlezi lapha ngomusa amai umuza umama kune vari kufamba bakhona abahambayo mumarodhu emgwaqweni havana kuwana mukana abatholanga leli thuba ana amai regerei kutambisa mukana omama lingadlalisi loko ithuba makanditarisa kudai ngoba likhangele kanje mune mweya wokuzvikudza ilo moya wokuziphakamisa vashita akazvikudza uvhashiti waziphakamisa haana kuteerera murume wake alalelanga indoda yakhe zvakakonzeresa kuti murume wabangela ukuthi indoda audzwe nevamwe varume etshele ngabanye amadoda zvikanzi mukadzi wako kana achidai ukuthi umama naye eku ngangafuni vakadzi havagona kutiteerera ngoba kabafuni ukusilalela nekuti kana uri mukadzi wamambo ngoba nxa uyinkosikazi you yenkosi must lead by example fanele utshengise ive ngomzekeliso nediscipline ube nediscipline uzithoba teerera marules eumambo lalela imithetho yobukhosi ndobhubata yeumambokadzi abambo inkosikazi kana uri mambokadzi nxa wena uyinkosikazi haupfeke zvese zvese awugqoki konke tarira izvo ndakaita khangelani lokho iri yinkosi mambokadzi yindlovukazi iri mambokadzi yindlovukazi handipfeke zvese zvese asigqoki yonke into ndinomweya zvandinopfeka ngiyakhangela lokho ndiri yokugqoka kupfeka ndiri kuenda kupi ngiyakuphi
shoko ramwari ungalalela ukusebenzini kaNkulunkulu unoita seugere munyika yako wega uyawenza njengalohlezi zvikonzereswa nekusateerera abanye amai vanoramba umama uyala mambo akanzi nevarume vaanoshanda navo inkosi yathwala wendoda zvakafanana neni ufanana nathi baba vonditi amai babathi mama yendei kumusangano kurufaro asambele emhlanganweni elufaro ini ndoti baba am not going mina ngithi baba angimi handisikuenda angiyi tete munozongoti makristuka sithi amakholwa hazvisi nyore kuti mufundisi azoti amai tiendai akulula ukuthi umfundisi ethi mama hamba wena nokuti vanotya mwari ngoba uyesaba uNkulunkulu asi mambo uyu kodwa linkosi akaudzwa nevanhu vake vaanoshanda navo wazwa nabantu asebenza nabo kuti amai endai kuti mama hamba ndoko zvakakonzeresa esta yivo ngobangela uEsther esta haana kungopinda paukwini chete uEsther kangenanga yobudlovukazi akapinda paukwini nokuti akateerera modhokai wangena ngoba alalela uModekayi ana amai tikateerera mwari omama singalalela uThixo kana nhamo yatiinayo yatiiwani udumo esilalo asoze silubone tinokonzera kuti titambudzika indaba sihlupheka zvinokonzerwa nekusateerera kubangelwa nokungalaleli nekusazviisa pasi nokungazibeki phansi hazvina mhosva wakapiwa chirume chipfupi-pfupi akunani wanikezwa indoda efitshane upfupi-pfupi akadai yena umfitshane ngaateererwe makalalelwe yena ngaateererwe alalelwe yena murume yeye ngaateererwe lendoda ilalelwe adzi murume anaitwa mutsvene indoda ingabe nekuda kwenu maqueens ngenxa yenu line ama-queens kunyange angasingaziva mwari noma wayengawazi uNkulunkulu anoziva mwari nekuda kwehunhu hwenyama uyawazi uNkulunkulu ngenxa yobudu bakho zvakonzeresa esta kuti asarudzwe ukuthi kubangela ukuthi Esther ekhethwe pakanga paine vasikana vakawanda kwakunezintombi eziningi sikireti yaesta imfihlakalo kaEsther yanga iri pamabvi yayisemadolweni akhe kunyengetera ukukhuleka baba modhokai amutaurira uModekayi usemtsheli kuti ukasava serious ungayekela uba serious nokuti vakanga vari palaini yekuurayiwa majudha ngoba babemzile nokubulawa amajuda iye akatanga kunamata nevarongo vake yena waqala ukukhonza but esta ari mulaini kodwa uEsther phakathi komzila mambo akamusarudza unkosi yamkhetha tikaeverenga parugwaro singamala emagwalweni verengai kuti ndigone kutora ndichangotaura mazwi matatu ari parugwaro rwaesteri chapter 2 pavhesi ya17 sibale leyo ndima eqanjwayo ndoda kutora mazwi matatu ngifuna ukuthatha amazwi amathathu ndikapedza kuatsanangura ngaqeda ukuwachasisa ndobva ndagara pasi sesiyahlala phansi vhesi 17 esteri chapter 2 vhesi 17 Mambo akada Esther. mirai mambo akada esteri inkosi yathanda uEsther akada esteri yathanda uEsther regerai nditsanangure mana ngichasise mazwi matatu amazwi amathathu shoko rati love ilizwi lithi uthando the king loved esther inkosi yathanda uEsther more than what ukedlulani Kupfura wevakadzi vose. kufura vakadzi vese ubedlula abanye abafazi bonke pane rudo rwokutanga unothando lokuqala rwevatendi elabakholwa kana tasangana tinovodzana tichidanana singahlangana siyathandana pane rudo rwechipiri unothando lwesibili rwomukomana ari kuda musikana lwejaha elithanda intombi pane rudo rwechitatu unothando lwesithathu rwataurwa mushoko olukusekhulunywa elizwini inini ndakarisecha ndikaona kuti mina ngadinga ngabona ukuthi rudo rwakarehwa nahamani uthando olwatsho nguHamani rudo rwaiti
Wow, love. Wakuthiwa conjugal love, uthando lokuthandana Sitinela kuti. kutsho ukuthi Rulo rwela karorana. uthando lalawa abathandana. Sezo nikaita inina babanti yangu. Njengamina yabenza kwabuthi Jo rulo rwaile wana Hamani. yilo uthando lolukushumu Hamani. Rwaile wana na mambo. Lolukushiwo inkosi. Rulo rwakana na Esther. Uthando adelalo phezu kwaEsther. Wakumene mkazi. Olwendoda lomfazi. Rusikatete ngokuwasikana nebakomana. Olungavunyelwa kumajaha Kana lezintombi. wapunyere gwetamba zvakwana ipa. Nxa usivele sokukwanile Awuna kupihwa kusambe kuti urare nemukomana iye. awuphiwanga incwadi yokuthi ulale naye. Yokurara nemukomana yarwe ndwana baba nanama. Lowo Yakarorana. abathetheneyo. Pfuurira imberi. Akadzvirwa tsitsi nounyoro naye kupfuura dzimwe mhandara dzose. Ndokumbirawo wechirungu andiverengerewo. Zacela ungasibalela ngesingisi. Vanotyka kuverenga chirungu. Kanya balisa ukuba ngesingisi. Ngicela lisimame. Handisi kuda kutora nguva pano. Angifuna uthatha isikhathi lapha. Pataurwa nauye love. Ukhulile khona ngendaba yothando. Tikaverenga murugwaro. Singabala emagwalweni. Pataurwa nauye grace. Ukhulile indaba yomusa. Yenyasha. Indaba yomusa. Esther akawanirwa nyasha. uEsther wafunyenela umusa. Akawanirwa nyasha namnasa. Wafunyenela umusa ngoNkulunkulu. Nekulapho kunyengetera. Ngenxa yokukhuleka. Amai makawanirwa nyasha ini. Umama wena wafunyenela umusa. Asina mosho munematea. Akunani ulesigwenxa. Munematea. Ulesigwenxa. Mutifamba. Uhamba. Asimakawanirwa nyasha. Kodwa watholela umusa. Asina mosho munemahobi. Akunani ulesiphomo. Ini makawanirwa nyasha namnasa. Wena wafunyenela umusa. Losaka muri munonasi. Yikho ulapha namhlanje. Inyasha idzodzo. Umusa lo. Nyasha dziri kutambwa nadzo. Umusa awudlalwa lawo. Esther akawanirwa nyasha. uEsther watholela umusa. Mambo vakamusarudza. Inkosi yamkhetha. Esther hana kunotenga kuti aitwe queen, hana kunobhadhara mari bribery. Esther akabhadalanga imali yokuthi abe yinkosi. Sezviri kuita vanhu vanhasi. Yikho kwenza ngabantu namhlanje. Nekuchechi yapindawo bribery. La cheche abangene khona kuyabrayibha. Aiwa mari wena hani bribery. uNkulunkulu akafuni ukubhadala Esther imali. akaelektwa zviri smart. uEsther wakhethwa okufaneleyo. Nokuti wainamata. Ngoba wayekhuleka. Amai dambudziko rei. Mama lapho uhlupho la. Hazvidi kunobhadhara mari kuti muone zvamunoda. Akufuni ukuthi ubhadale imali Hazvidi uthole. kurara nemunhu kuti musimudzirwe kuba. Awufuni ukuthi ulale nomuntu Zvinobonanesa uphakanyiswe. dzaMwari. Ufuna umusa Kuti kaNkulunkulu. musimudzirwe kubasa ikoko. Ukuthi uphakanyiswe emsebenzini. Zvinoda prayer. Ufuna umkhuleko. Kwete prayer chete. Hathi umkhuleko kuphela. Asina kuzvinyima zvekudya. Kodwa lokuzincitha ukudla. Vamwe takauya pano pamusangano tisina kudya. Abanye seza lapha emhlanganweni singadlanga. Asi zviri kungofamba. Kodwa kuyahamba. Tarirai kuwanda kwevanhu. Khangelani ubunengi Havangowanda chete. abasibanele Asina kuphela. kuda kweprayer takatema kunana. Kodwa ngenxa yemkhuleko sakhona kuye uNkulunkulu. Tarirai maresults eprayer. Khangelani libone impumela. Zvainoita prayer. Eliwenza khona ukwenza imkhuleko. Esther akaelektwa. uEsther wakhethwa. Kwete nekuziva kwakhe. Hathi ngolwazi lwakhe. Asina kutya Mwari uye nekunamata. Kodwa ngokwesaba uNkulunkulu njalo Umuvimba nokuthanda. akati nemunyengetero. Emkhuleko Hakuna zvinorema. akukho okunzima. Nemunyengetero. Nomkhuleko Hakuna zvinorema. akukho okulukhuni. Mwari wenu hawapererwe. uNkulunkulu kaphelelwa. Dai pasina nyasha mai. Alona awumusa. Excellent. Angadai asina kuuya pano. Awangasazi eze lapha. Asina kuda kwenyasha dzaMwari. Kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu Vauya pano. bazile lapho. Unoda
ulohlupho oluhlupha mashungurudzwa kumba kwamugere uhlukunyezwe lapho ohleli khona kana mukashungurudzwa sei noma ungahlukunyezwa kanjani regerei kubuda mumba imomo ungaphumi kule ndlu kuti kushungurudzwa kupere ukuthi uhlukunyezwe uphele zvinoda mabvi ufuna amadolo zvinoda kuzvinyima zvekudya ufuna ukuzincitsha ukudla mamwe makauya pano pamusangano abanye leza lapha emhlanganweni nenyasha ngomusa takashungurudzika fani gore rino sahlukunyezwa kunyange kakhulu nerapera takashungurudzika sahlukunyezeka munozviziva ini liyawazi lina zviri kuitika mukereke medu okwenzakala ebandleni lakithi hatina kudzokera kumashure kodwa sibelanga nyovana zvinoda ana mambokadzi ufuna izindlovukazi vanozvinyima zvekudya abazincitsha ukudla breakthrough haingouya i-breakthrough ayiphomuza inoda vanhu vanomira pakunamata ifuna abantu abama emthandazweni esta akaeneketwa kuva mambokadzi uEsther wakhethwa kuba kana wamambokadzi nxa usindlovukazi awudye zvese zvese awudli yonke into akaitwa inonzi destiny changer esteri waba yi-destiny changer uEsther destiny yake yakachinjwa i-destiny yakhe yaguqulwa from bush to star kusuka kumabhuku esiya kuinkanyezi kuva mambokadzi esuka ngaphakathi khona siya akanga inkosana paine vasikana vakanaka babulabantu izintombi asina ezinhle kuda kwenyasha dzamwari kodwa ngenxa yomusa kaThixo esteri akawanirwa nyasha uEsther watholela umusa tikafuurira mberi singadlulela phambili shoko ramwari rinotaura muvhesi imwe chete yona ilizwi likhuluma kuvesi pamusoro pefeva phezu kwefeva feva haina kunaka umusa kawulunganga kuna aitirwa yakanaka kuloyenzelayo inhle esteri akaona feva uEsther watholela ifeva awona feva esefunyanela ifeva verdict umutsho tsamba yakanga ine chidzindo incwadi yanesdindo yakabva yaitwa reversed yasetshintshwa nokuti yaguqulwa yakabva yaregedzwa kumbe yayekelwa nokuti esta akanga ane matact ngoba uEsther wayesenama amathathi mwari vakamuwanira nyasha uNkulunkulu wamtholela umusa karekta yake ukharacter yakhe yakamuwanira nyasha yenza ukuthi afunyanele umusa amaikanautile kuwana feva mama nxa ufuna ifeva kuna baba vamugere navo ile ulohlezi naye hamuende muchingoita semuri kutaura nemumwe munhu awuyenzi ngani ukhuluma nomunye umuntu nje itai semuchikuda kuenda kuharare yenza njengani ufuna ukuya eHarare imi muchida kuenda pachurchworks wena usiya eChatsworth kana muchiziva mutupo wavo nxa usazi isibongo sakhe usamanyanga kana muine zvamuri kuda nxa ulakholoko okufunayo nyatsobvirai kure vela katshana esteri akabvira kure uEsther wasuka katshana le ndaba yakhe majudha haana kuzourayiwa amajuda akazange abulawe akaurayiwa ndihamani owafayo uHamani kune vari kukucherera makomba bakhona abavumelayo regera vachere makomba yekela bagebhe iwanamba amakhona wakamira wena yalumile uchinamata kuna mwari ukhuleka kuNkulunkulu mwari vanokuburitsa mumakomba uri kuchererwa uNkulunkulu yakukhipha kulawo magodi kungave kubasa engabe emsebenzini kungave kuhama dzako kungabe ezihlobeni zakho vakati iwo wakada kunamata ezathi wena wathanda ukukhoza zvionere uzibonele hazvina mhosva akula ndaba vakekurambe bangakuyala asi kudenga kuna mwari kodwa ezulwini kuloNkulunkulu kudenga kuna mwari ezulwini kuloNkulunkulu vanorwira abalwelayo kana uchida kuva mambokadzi maurano nxa ufuna ukuba indlovukazi ntambama namhlanje zvenga kutaura zwenga ukukhuluma nokuti kutaura nekunamata hazvifambi ngoba ukukhuluma lokukhuleka akuhambelani tsvaga kwakunoenda kunotsvaga chiso chamwari dinga indawo lapho ungayabulodinga ibuso bukaNkulunkulu kunyange vakakutarisira pasi noma bangakubhekela phansi asi kuna mwari vanosimudza marombe kodwa ukhona uThixo ophakamisa abayanga kuvaguruva besuka ethulwini kuvaisa pakati
mubi ayiziva ukuthi Esther anova mambokadzi ndiani wayewazi ukuthi Esther uzokuba indlovukazi yakhe. lekeiti kuti aurema urano Mana ukuthi ntambama mwana hana ine background yako uNkulunkulu kalani lemvelo anotarisa zvakadzika zviri mukati memwoyo wako ukhangela ukujulile phakathi kwenhliziyo. rekera vanokuramba vakurambe Yekela bakuphikayo bakuphike. rekera vanokutuka vatuke Yekela bakuthukayo bakuthuke. daita zvainzi kutuka unodonha zvikuru Abona ukuthuka uyawa iminwe. baba vangadai vasina zvikuru Ubaba ngabe alayo ini iminwe. ndingadai ndachibibi Lani ngabe ngingasela nemashoko evanhu ngamazwi abantu. asi takati hatiteerere zvinode vasatani Kodwa thathi asilaleli uye satani hateerekwe njalo uSathane kalalelo. regerai vanotaura vataure Yekela bakhulumayo bakhulume. isusu ngatiende imberi Thina masiyeni phambili. kana vakati vanhu havakarasika Abanye bathe abantu balahlekile. ukanzi wakarasika zviri nani Ungathiwa ulahlekile. ukanzi une balance Ungathiwa uyibalance. ureva kuti balance imari yasara mubhenki Uyibalance ukusho ukuthi imali isele ebhenki. nokuti vanhu vanongoti balance havaziveki Abantu bathi balance imari inenge yasara yawinayo imali yabesele iwe layo. namba ukatarira kuna Yena jesu yalukhangela kune kuJesu. madzimai vari pano vakatitarisa Ukhona umama vamwe onkhangela. havana rugare mudzimba dzavo Abanye balokuthula ezindlini. wakapiwa warning iwe uchiuya pano Waphiwa imali ukuthi uze kuti lapha. iwe hauna mwana Wena awunamntwana. ndaneta nemugaro nemukadzi asina mwana Mina sengidina ukuhlala emfazi tona ongenomntwana. kukutaurira manheru ano Mana kutshele ntambama. don't give up Ungaphangisa mwana ukutshiya. avatarise makore uNkulunkulu akakhangela iminyaka. avatarise makore uNkulunkulu akakhangela iminyaka. ramba wakatarira kuna jehovha Mawakhangela kuJehova. unogamuchira shura rako Uyanyamukela isimanga sakho. une murume wandinakabereka mushoko ramwari Ikhona indoda enayimali elizwini anoti kaNkulunkulu. jefta Okuthiwa uJefta. jefta anorambwa nevana vababa vake Uyalwa ngabantwana bakayise. anonzi mwana wehuri Kuthiwa ntwana wesifebe. akadzikwa nevana vababa vake Wasekotsha labafowabakhe. asi adzikwa aenda Esehambile. vakazomutsvaga Bamdinga. iye akati zvamuri kundida Yena wathi njengoba ningifuna munozondipei lizonikani. kana satani akakuonesa dhamu uSathane ngakuhlukumeza. iuramba wakamira Wena yalumile. zvose zvakapepwa nasatani Konke okwathandwa ngazvidzokere kwauri akubuyisele kuwe. nezita rajesu Ngegama likaJesu. ingave mereji yako Ngaba umshado wakho. yakabiwa nemuvengi Watshontshwa nguSathane. ngaidzokere manheru ano Ekubuyisele kwentambama. wakatora madigiri Wathatha amadigrii. hauna basa rauri kushanda Awunamsebenzi awusebenzayo. washaya zvekuita Uswele okwenza. don't give up maurano Ungaphangisi ukuyikhala. taniro inyadzise Ayinyayisi. hanzi vanomirira jehovha Cha ababelele uJehova. vanopiwa simba idzva Bayaphiwa amandla vata amatsha. mhana havanganete Bazogijima kodwa badinwa. ramba wakamirira Yalumile. kumirira kunorwadza Ukumeyela kubuhlungu. kunoda mwoyo murefu Ufuna inhliziyo. manheru ano Ntambama. chii tiri kukunetsa Iwini okuhluphayo. ita saesteri Yenza njengoYeseri. kunyange vakataura zvavo Noma bangakhuluma. kunyange vamwe vakange vakapfeka hembe dzinokosha Ababagqoke izigqoko kunyange eziqakathekileyo. vamwe vanga vakaita mamakeup Noma abanye babenza vakanga ama-makeup. vakaita makeup yakanyanya vaya varipo Babekhona benza asi ama-makeup. mambo akaona utsvene muna esta Kodwa inkosi yathola yabona ubungcwele akava kuEsteri. mambokadzi Baba indlovukazi. zvashiti akanga ari mukadzi wokutanga wamambo uVashiti wayenkosikazi yokuqala yenkosi. asi akazvikudza Kodwa waziphakamisa. ndinini ndashedzwa nababa Mina kuyimi engibizwe ngubaba. ndotanga kuti ndopfeka chiiko naive Ngiyaqala ukuthi ngigqokeni. andiri kunonyadzisa mambo Angifuni ukuthi ngiyangise inkosi. ndaiti ndopfeka iko naive Ngizogqokani? nokuti mambo aipasi akanga ada kuti kuratidza vamwe Ngoba inkosi yayifuna ukutshengisa abanye kuti inini mukadzi wangu ukuthi mina unkosikazi inamba wami one inumber 1. hanzi
Ati Vashiti angakanaka. uVashiti wayemuhle naEsteri angakanaka. naye uEsteri wayemuhle Asi unamaturo. kodwa ubuhle Asi kutya Jehova. kodwa uJehova Ndokuvamba kweuzimu. yiko Manheru anomai vakanditarisa. bakhona abakhangela ntambama Matambura mashasha kuita. usuhluphekile uswele wakwenza Matambura anamai. usuhluphekile umama Sethi machinja. amabandla aselitshintshela Kuchinja thetha kupedzela mudziko rako. ukutshintsha itshetshi Nokuthi baunobva bakuthethi baunopinda. ngoba lapho usukela bongena khona Ndopane blessing yako. yiko kulesibusiso sakho Ndopane miracle yako. yiko kulesibusiso sakho Ndopane covering yako. yiko kule kufihlwa kwami Maurana aripo here. ukhona nantambama Pakati pena anoti Mwari ndirangarire. othi uNkulunkulu mawumkhumbule Esther akarangarirwa. uEsther wakhunjulwa Urenera bokusika manda. Amai makapedza mari kumwanga. mama waqeda imali ezinyangeni Kuti pamombe nembatya kunyange nemari. imali negqobo Asi hakuna chakakubatsirawo. kodwa akukho okusizayo Mataro makaibhuva nemereji yekutanga. waba nemendo yokuqala Haina kubudirira. kayiphumelelanga Mukarorwa zvakare. wasenda njalo Varume vanongofa. amadoda ayafa Zvisingazivikanwa. okungayaziwa Manheru ano. ntambama Uripo une zvinokunetsa. ukhona labo okuhluphayo Famba netsoka dzako Maurano. hamba ngezinyawo Kuti zakho Mwari ndibatsirai. uthi uNkulunkulu Kana mawusize Mwari akarwira Esther. xa uNkulunkulu walwela uEsther Manheru ano anogona kukurwira. nawe ntambama Hama ungakulwela yangu pakugere ipapo. lapho hleli khona hlobo Unoda ropa raJesu. ufuna igazi likaJesu Unoda covering yedenga. ufuna ukufihlwa Unolala lizulu uchichema usiku. ulala ukhala usuku Wakauya pakusangano pano. weza kulo mhlangano Wanga uchishaya hope. wawusala ubuthongo Nekuda kwedambudziko riri kukushungurudza. ngenxa yohlupho Famba olulala netsoka dzako Maurano. hamba ngenyawo zakho ntambama Aripo muchinda werugare. akhona inqabu yokuthula Anogona kupindira padambudziko rako. yenzela kuhle kudumo lwakho Manheru anofamba regera kunyara. hamba ungayangeli Murume akati ukabva kumusangano pick your things and go. uyindoda yathi ungavela emhlanganeni Wafamba uphuka uti Mwari ndiri pano. wena uye usithi uNkulunkulu ngilapha Ndinouya naupenyu hwangu Maurano. yiza nempilo yami Zvakaitwa kare nemuvenga akaita. omayenza kudala lesitha Yakuva senza yekuti umire. somuyisikhathi sokuthi uwe Upfeke nhumbi dzokurwa nadzo. konke gqoko zokulwa Kuti nazo Satani wakajaitwa nambuya uthi baba. Satani wajwayezwa Hauna nzvimbo muupenyu hwangu. awuna ndawo empilweni yami Rapekuoneswa nhamo naSatani. wahlukunyezwa Ita musatani Mwari ndibatsirai wathi Maurano. uNkulunkulu mawusize Kana ntambama iri mari. ngaba kuyimali Wakabhadhara n'anga. ngabhadala izinyanga Wakabhadhara maprofita. ngabhadala amaprofita Asi Maurano. kodwa ntambama Kuna asingane kubhadharwa. ukhona ongafuni ibhadala Uchinda werugare. inqabu yokuthula Ariye mambo emadzimambo. yena inkosi yamakhosi Uye netariro. uba nethemba Tariro ainyadzise. ithemba kaliyangishi Ndinokumbira kuti vaimbi vaimbe. ngicela abahlabeleli behlabele Destiny changer. destiny changer Ari kupi brother vanditaura nawo. ukhona ungaphi ubhuti engikhulumela Destiny yako ngaitinde Maurano. elesasela kama lichinje Kana wanga uchinzi mutukwa. ngawuthiwa wena uyisithupha Hauchazi mutukwa. awusayisithupha Wakunzi wakaruba fasa. sokuthiwa ubusisi Vazhinji vakakutuka. ufanye bamthuka Vakaisa mhiko dzako pavari. bafaka Kunzi haurorwe. wena wathi ulotsholo Haufe wakaita chino. awungeke wayenza lokho Vakasunga. babopha Manheru ano breakthrough yako iripo. kodwa ntambama ibreakthrough yakho ikhona Tarira kuna Jehova. khangela kuJehova Muvambi nemugumisi wekufunga kwedu. yena unkalo mphetho Manheru ano vana amai. ntambama omama Manheru ano vana amai. ntambama omama Itai kubva pamusangano uno. wathi kusukisela kulo mhlangano Baatola kusiya mutori wangu panzvimbo iyi. sengifuna ukuchiya umtholo Nokuti mukwenga ndokunzvimbo yedu yekutemera. ngoba indawo yakho Watema kwenguva refu. sekukhale kwesikhathi eside Wakatorerwa zvese nehama. wathathelwa konke isihlobo Vanga vari vana neproperty.
iproperty yonke hamba hazvina maturo akula msebenzi asi mwari vanokuitirai zvakanaka. kodwa uNkulunkulu uyakwenzela kahle. regerai tikumbire baba president ngicela kwabomongameli vauye manevano eze kulinda mama vataurire mwari akhulumele uNkulunkulu. mwari vasangane nezvinodiwa nemoyo wako. uNkulunkulu ahlanganela lokho kufunywa inhliziyo yakho. tichiimbirwa Sihlabelelwa Mira